Yarmuk Taban. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée banmandum, teungku-teungku, abu, abun, walid, ayah, abi, abati, abiya, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid beserta imum-imum meunasah, imum-imum dusun, imum rawatibnya. Yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik gampông nyoe, juga Bapak Geuchik gampông-gampông yang lain nyang ka hadir bak teumpat nyoe beserta seluruh perangkat desanya, tuha peuet dan tuha lapannya. Yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda nyang na lam gampông nyoe beserta seluruh panitia dakwah dan seluruh anggotanya. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil, dan seluruh jajarannya. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh caleg-caleg meunyoe na hadir. Yang mulia dan yang terhormat kepada qari geutanyoe Teungku Takdir Feriza, juga kepada adik ulôn tuan bunoe nyang beuet phon bunoe, masya Allah, pih luar biasa. Nyang phon bunoe cit ka luar biasa, meunyoe Teungku Takdir cit biasa di luar. Nah, luar biasa bandua ureuëng nyan, nyang meunurot ureuëng nyan beuet nyan lôn jak kheun lé lôn ka hana meupat ju tinggai. Dan meunan cit penghormatan lôn tuan kepada seluruh hadirin wal hadirat nyang ka berhadir bak malam nyang mulia nyoe. Alhamdulillah, Allah neubi keuseumpatan keupada geutanyoe dari buleuen Rajab nyang ka u likot sampai ka itamong Rajab nyoe. Maka dikala itamong buleuen Rajab, geuyue meudoa bak geutanyoe, "Allahumma barik lana fi syahri Rajab." Ya Allah, neubi beureukat keu kamoe bak buleuen Rajab, wa balighna, dan neupeutroh kamoe, ya Allah, fi syahri Sya'ban, beutateumeung rasa buleuen Sya'ban, wa balighna fi syahri Ramadan, leubeh-leubeh lom beutateumeung rasa nikmat buleuen Ramadan. Alhamdulillah, geutanyoe dari Rajab nyang ka u likot sampai Rajab nyoe neubi umu panyang lé Allah. Keuseumpatan lhée boh buleuen nyoe nyang sangat mulia beriring-iring. Peristiwa nyang pertama nyoe buleuen Rajab na peristiwa nyang luar daripada biasa. Peristiwa peluncuran satelit madain Allah yang bernama Buraq dari Bandar Udara Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, menembus angkasa luar sampai ke Sidratul Muntaha, dan troh bak mustawa sehingga meureumpok ngon Allah Subhanahu wa Taala. Peristiwa Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan manusia. Maka karena menyangkut dengan keimanan geutanyoe, peristiwa Isra Mi'raj na lam Quran. Sebagaimana ayat nyang ka baca-baca, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Di saat ureuëng hana patéh keu cerita Isra dan Mi'raj, artinya mereka tidak percaya kepada Al-Quran. Ureuëng nyang han percaya kepada Al-Quran, gadôh iman geutanyoe, geutanyoe rhot keu kafé. Dan peristiwa nyan, watée nyan, setelah terjadi Isra dan Mi'raj, dua macam manusia terjadi di kala itu. Na sebahagian ureuëng nyang watée nyan golom pernah meuiman. Di saat geudeungoe cerita Isra dan Mi'raj, meuiman, geupatéh. Dan nyang aneh lom, na ureuëng nyang ka meuiman, tapi mendengar cerita peristiwa dan Isra dan Mi'raj, karena menterjemahkan dengan logika, han itueng lé ulée basa geutanyoe, sehingga berbalik tamong kafé keulai. Meunyoe meunan nyoe malam nyoe tatakot nyoe nyang keujadian. Óh lheueh dakwah malam nyoe tacerita keu masalah seumayang peristiwa Isra Mi'raj, masjid geutanyoe meunyoe kon meutamah tatakot gadôh ata nyang kana. Meunyoe meutamah ureuëng seumayang, alhamdulillah, tatakot nyang kana hana jak lé nyoe nyang yö. Maka hadirin yang berbahagia, peristiwa menyangkut dengan keimanan hanjeuet taterjemahkan ngon logika. Terkadang ulée manusia teuh taseumiké han trok keunan, han meuteumeung ata nyan. Kon han meuteumeung, ulée geutanyoe terbatas. Satu contoh peristiwa Isra dan Mi'raj tabayang lagée contoh peristiwa yang terjadi jameun ngon uroe nyoe. Peristiwa tanyoe geukheun lé ureuëng tuha nyang na di gampông Lam Bada Lhok nyoe. Geukheun lé ureuëng tuha awai, nyoe ureuëng tuha nyan ka meuninggai geuh. Geukheun lé ureuëng tuha awai peue ta geukheun, akan troh saboh watée singoh apui lam taloe ié lam beusoe. Nyoe kan na pernah geukheun lé ureuëng tuha jameun. Akan troh saboh watée apui lam taloe ié lam beusoe. Dikala watée jameun nyan hana soe patéh haba nyan. Pakon han teubayang geutanyoe bahwa akan teujadi apui lam taloe. Meunyoe apui lam taloe, tutong taloe teubayang tanyoe watée nyan. Ié lam beusoe hana mungken, kareuna hantom taeu na beusoe ruhueng teungoh jameun. Beusoe jameun nyang na cit beusoe ren. Hana mungken itamong ié lam beusoe ren. Maka han geupatéh lé ureuëng awai. Tapi meunyoe uroe nyoe mantong han tapatéh ceurita nyan, nyan pungo. Meusi han patéh apui lam taloe, na ureuëng han patéh apui lam taloe malam nyoe jak keunoe lam lôn pumat listrik sigoe. Neu nyoe keuriteng ôk nyoe. Ai nyan ié lam beusoe, tabuka kran uroe nyoe teubiet ié dalam, tanda bahwa na ié lam beusoe. Jameun hana soe patéh. Ya, ni kalau. Tapi hari ini terbukti. Meunyoe meunan ureuëng awai teungku han geupatéh ulée, geupeugah hai tamong lam ulée, ulée geutanyoe terbatas. Maka iman manusia na nyang ngon logika hai teumé, itu iman. Contoh uroe nyoe, bahwa dalam kubu na azeub kubu. Nyan meunyoe ngon logika pane tapatéh? Kiban cara geuazeub ureuëng lam kubu, pane malaikat keuneuk geutamong, na ureuëng nyang kubu teutakue hana sapeue na dalam kubu. Ha. Alheuh nyan Allah itu ada, ngon logika manusia han meuteumé pat Allah. Alheuh nyan malaikat-malaikat itu ada, dengan logika tidak bisa kita lihat dan hana tabuktikan adanya. Tapi itulah iman. Maka hadirin yang berbahagia, lhée boh buleuen nyang luar biasa geupeugah lé Allah, peristiwa Rajab, peristiwa Isra dan Mi'raj, Sya'ban, na peristiwa nisfu Sya'ban, dikala geubuka pintoe langét lé Allah. Ramadan, na peristiwa unzila fihil Quran, diturunkan Al-Quran. Alheuh nyan lam Ramadan nyan le lom peristiwa, termasuk Lailatul Qadar dan sebagainya. Nyoe ban lhée boh buleuen nyoe sangat mulia. Lôn tanyong bak droeneuh, nyoe malam nyoe peue ta tapeugah, peue ceurita Isra Mi'raj, peue Sya'ban, peue Ramadan. Ban lhée. Ha, nyoe nyang aneh. Ban lhée. Nyan meunyoe ban lhée taceurita, saban that sidroe aneuk dara nyang na di gampông Lam Bada Lhok nyoe, ilamar lé lhée droe ureuëng. Awak neuheun sidroe. Awak neuheun, ya, tukang ku neuheun beuti. Alheuh nyan awak Lam Baét idéh sidroe, awak Lam Baét ureuëng kaya. Ureuëng tualang cut sidroe. Teungku biasa. Jak lamar keu aneuk dara nyan ban lhée, geutanyong lé mak, ikah dara soe katueng, peue katueng awak neuheun, peue Lam Baét, peue awak tualang cut. Awak tualang cut teungku, nyang Lam Baét teungku, ureuëng kaya, nyang bak neuheun ureuëng biasa, nyang teuh katueng nyan, iseuôt lé aneuk dara droe ban lhée. Nyan meunyoe ban lhée itueng salah saboh meuninggai. Meunyoe kon meuninggai dara barô, maté linto ban pakai. Nyoe malam nyoe meunyoe tapeugah ceurita ban lhée, salah sidroe pasti meuninggai. Meunyoe kon meuninggai ureuëng deungoe, cit meuninggai teungku dakwah. Meunyoe meunan malam nyoe tapeugah nyang teungoh tahadapi lé. Isra Mi'raj, ya kan? Ha, geutanyoe mungkin nyoe malam nyoe malam kedua daripada Isra Mi'raj buleuen Rajab. Geutanyoe alhamdulillah, nyang pertama Allah lôn ulang ata asai, Allah geubri keuseumpatan dari buleuen Rajab nyang ka likot sampai malam nyoe. Nyoe keuseumpatan nyang ka na nyoe tapeurgunakan. Neukheun lé ureuëng awai, geukheun lé ulama-ulama sufi, buleuen Rajab buleuen peugleh tuboh, Sya'ban troh peugleh até. Ramadan peugleh nyawöng beukeunong-keunong syedara boh até. Ada istilah tajak bak jalan raya na lhée boh lampu, lampu ijo, lampu kuneng, lampu mirah. Lampu ijo silakan berjalan, tapi dengan kata-kata hati-hati. Iteubiet lampu kuneng, beuleubeh hati-hati. Iteubiet lampu mirah, tanda berhenti. Buleuen Rajab, silakan hati-hati. Sya'ban, beuleubeh hati-hati. Ramadan, berhenti. Peue ata berhenti? Piôh mandum piôh, piôh pajoh bu, piôh jieb ie, piôh lé siat. Neukalon, Bernyoe meunan buleuen Ramadhan buleuen berhenti, tinggalkan nyang haleue hanjeuet tapajoh watée gohlom troh watée, apalagi nyang hareuem. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, keuseumpatan nyang ka geubri lé Allah, meunyoe hana tatu'oh pakai, rugoe dalam udeb tanyoe. Lôn keumeung peugah saboh ceurita na keuseumpatan hana tu'oh pakai. Ci neukalon nyoe dang-dang tapeugah keu ceurita Isra Mi'raj. Nyoe na keuseumpatan meunyoe geubri umu panyang lé Allah, hana tatu'oh peurgunakan, rugoe. Tanyoe hana le keuseumpatan. Udeb geutanyoe cit lhée boh watée sagai. Manyak sigoe, muda sigoe, tuha habéh. Beungoh, cok uroe, malam, habéh watée. Lhée boh keuseumpatan. Sidroe ureuëng jameun beunama Abid. Na lôn peugah ka ceurita nyan? Hai nyoe barô phon tajak keunoe, pajan tapeugah. Sidroe ureuëng beunama Abid. Jadi Abid nyoe, Abid, makna Abid bahasa Arab, ureuëng ahli ibadat. Dalam tingkatan udeb tanyoe na padum macam tipe manusia. Na ureuëng awam. Meunyoe taeu lom bak tanyoe, na ureuëng jahé, nyan bangai makna jih kan, jahé. Di ateueh jahé awam, di ateueh awam alim, di ateueh alim abid. Jadi beda jih, ureuëng jahé memang han ipatéh keubeunaran, itu namanya jahil. Nyang keudua awam. Ureuëng awam nyoe nyang model-model geutanyoe lah, nyang meunyoe basa tanyoe. Awam, artinya ileumé sangat terbatas geutanyoe. Na ureuëng alim, nyoe ureuëng ka carông. Sehingga ureuëng alim nyoe meunyoe biet lom ka alim, sehingga iék titel kepada tingkat ulama. Alheuh nyan di ateueh ureuëng alim nyoe na abid. Jadi pat beda ureuëng alim ngon ureuëng abid. Ureuëng alim biasa jih meunyoe bahasa geutanyoe na pesantren, nyan ureuëng alim. Meunyoe bak geutanyoe inoe daerah Banda Aceh, mungkin meunyoe taboh contoh semacam Abu Letiti, Abu Lamate, Abu Tolong, Abu Mamplam Golek, ya, masih meunan lah, ya, tingkat ureuëng nyan. Jadi ureuëng nyan alim, beliau punya pesantren, nyan alim. Alheuh nyan nyang keulhée, di ateueh nyan na ureuëng abid. Ureuëng abid nyoe hana musti na pesantren. Beliau ibadat saja, teuga that ibadat. Mungkin meunyoe di Aceh nyoe taboh contoh semacam Abu Ibrahim Waila. Abu Ibrahim Waila ureuëng carông, tapi beliau tidak punya pesantren. Watée lôn tuan jak-jak daerah Waila, sering geuceurita lé ureuëng meunoe, Abu Waila hanya sekedar watée geujak lam gampông meureumpok ureuëng geuingatkan bak ureuëng seumayang, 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 seumayang. Sira geujak geuyue ureuëng seumayang. Artinya ureuëng bék tinggai seumayang. Meunyoe na ureuëng inong nyang buka aurat, paléng-paléng geupeugah, "Tôb ulée, tôb ulée, tôb ulée, tôb aurat, tôb aurat." Meunan sagai. Jadi beliau abid. Nyang lôn keumeung peugah nyoe, si Abid nyang lôn keumeung peugah nyoe kon model nyan, bék salah. Nan Abid. Nan ureuëng nyan Abid. Nan tu. Meunoe contoh mangat muphom. Meusti taeu nan ureuëng ngon bahasa Arab. Watée taboh nan ureuëng Nur Hayati, taboh makna nur cahaya, hayati kehidupan. Watée tasambong Nur Hayati, cahaya kehidupan. Nur Aini, nur cahaya, aini mataku, artinya cahaya mataku. Nurdin, nur cahaya, dinon agama, Nurdin cahaya agama. Watée taeu Nurdin cahaya agama, sang-sang kon paih that-that ureuëng nyan keuhiasan agama. Tapi na ureuëng lam gampông nyoe, lakée meuah contoh, nan geuh Nurdin cahaya agama. Rupanya tukang cue lampu di meuseujid. Maka ka ureuëng cahaya, nyan ureuëng peuleueh cahaya. Nyoe contoh, bék ilhab Bang Din sagoe nyoe kapreh lôn watée kuwoe tu. Ha. Rupanya nan mantong, watée taman taboh nan ureuëng Abdullah, hamba Allah. Sang-sang ka hana teubiet-teubiet lam meuseujid, ya kan? Tapi ternyata agaknya hana jeuet keu hamba Allah. Ya, meunan. Jadi tanyoe kan macam-macam model. Tanyoe nyoe na ureuëng model ureuëng tanyoe kan na lagée lôn peugah bunoe teungku meunyoe taeu tipe golongan manusia. Tanyoe nyoe na ureuëng nyang pertama ureuëng saleh. Ureuëng saleh. Nyang keudua ureuëng salah. Nyang keulhée ureuëng saloh. Jadi saleh, salah, saloh. Pat beda ureuëng nyan. Ureuëng saleh, ureuëng nyan ibadat sabe-sabe. Nyan saleh. Peubuet ureuëng nyan lagée model buet Abu di Ulée Titi. Seumeubeuet seumayang, seumayang seumeubeuet. Piôh seumeubeuet, geuseumayang. Geupiôh seumayang, meunyoe na pajoh bu, geuseumeubeuet lom. Nyang keu nyan tugaih ureuëng nyan. Seumeubeuet seumayang, seumayang seumeubeuet. Dalam udeb geuhnyan sampoe habéh umu, nyang keu nyan buet geuh. Seumeubeuet seumayang nyan geukheun ureuëng saleh. Nyang keudua, na ureuëng salah. Salah nyan maksiet sabe-sabe. Piôh meujudi bloe buntut, piôh bloe buntut, piep ganja, piôh piep ganja, sabu-sabu bak tanyoe. Nah, nyan meuzina, nyan keu nyan buet, nyan salah. Nyoe tanyoe malam nyoe tingkatan saloh mungken. Jadi saloh nyan sigoe-goe sapeue? Ureuëng saloh nyan meunyoe geujak meuseujid ban geudeungoe naseuhat paih bacut geuduek meutikui ie mata breuet brok-brek brok-breuet ie mata geumo, meu-euet-euet geumo. Watée lam meuseujid. Tapi watée geuteubiet luwa meuseujid, geujak ngon silop Swallow, teuguang ngon Mirado. Geuteumeung cok silop gob. Nyang geumo lam meuseujid bunoe keupeue? Rupanya saloh nyang sigoe-goe sapeue. Watée geudeungoe bak dakwah sang-sang singoh gét peurubahan. Teunyata meunan geuwoe dakwah that-that lom. Nyan ureuëng saloh. Ka. Nyang lôn keumeung peugah bunoe, ureuëng abét, si abét nan bunoe kon model lagée lôn peugah nyoe. Artinya kon ureuëng taat that. Si abét nyan nan si abét. Lagée taboh nan ureuëng lakée meu'ah haji, si haji taboh nan ureuëng. Nyan adak hana jak u tanoh suci, teutap haji jih kan? Ha, ni. Taboh nan aneuk miet Abu. Dalam meutuha ka jeuet keu Abu jih. Ha, sawa nyan? Abu. Abu. Si nyak droeneuh, nyi Abu tu, Abu. Entah kan tuha jih ngon yah. Nan rupanya. Ha, ni ka jeulaih ni kan? Jadi nyang lôn keumeung peugah nyoe, si abét. Nan deungoe mi. Si abét nyoe akai göt. Akai göt. Até gleh. Ureuëng geusayang lé Allah bak até gleh. Ureuëng gleh até geusayang lé Allah. Maka ureuëng-ureuëng nyang gleh até nyoe, keuramat geubri lé Allah. Satu contoh, geutanyoe na di rumoh tanyoe gamba Abu Ibrahim Waila. Jadi meunyoe taeu profil Abu Waila, tadeungoe cerita-cerita, Abu Waila até gleh. Keu tanda gleh até, ureuëng gleh até meunoe ci neukalon. Abu Waila nunggu meusti geujak, meusti jiteupeue lé ureuëng geujak bak teungoh-teungoh Banda Aceh, lam keudè Banda Aceh. Nyan meunyoe na ureuëng ituri Abu Waila, beulomba-lomba ureuëng iplueng jak mumat jaroe ngon Abu Waila ka ijok seudeukah kan. Nah, ureuëng-ureuëng lam keudè geucok seudeukah ju, cok ju lam balum, jok ju seudeukah. Nampak Abu seudeukah lôn, Abu com bak jaroe ju sat. Abu Waila cara geucok seudeukah, siap ijok, cok ju seudeukah. Meunyoe na umpang, na balum, geutiek lam balum. Hantom peureunah geukalon padum ijok lé gob. Ha, ni ureuëng geuakai. Hantom peureunah geukalon padum ijok lé gob. Ha, alheuh nyan na ureuëng ilakée seudeukah bak Abu Waila. Meunyoe daerah Waila, ilakée seudeukah bak Abu Waila. Abu, bi seudeukah, aneuk-aneuk inong kadang-kadang ijak. Abu, lôn ijak sikula, Abu, bi seudeukah, biôh. Geuculok jaroe lam balum, siap geuculok jaroe lam gantong basa kamoe, geucok ju seudeukah geujok laju. Watée geujok nyan pih hana geukalon. Meunyoe meunan ci neukalon, gob jok hana geukalon, geujok keu gob hana kalon. Ha, jadi padum watée geuculok jaroe lam balum nyan, padum meurumpok. Meunyoe meurumpok 500, ka keu 500 ribée. Meunyoe meurumpok 1 juta, keu 1 juta. Watée geuculok jaroe, hana sapeue na, ka keu lakée meu'ah. Ha, meunyoe meurumpok 2000, ka keu 2000, hantom peureunah geukalon. Ha, meunan. Beda ngon akai tanyoe. Tanyoe ijok lé gob takalon. Meunan ipeumat jaroe sa, ijok seudeukah mata tadi jaroe. Nyang abéh gura lam rumoh sakét geutanyoe. Ah, impus bak jaroe. Ibeudôh igoe inan awak lakée idin lé gét, mumat jaroe sa, ijok seudeukah nyan ka cuma buka jaroe dan kalon. Meuribée jok mai. Nyan teuingat ju latée, meunyoe sakét jih hana kujok seudeukah. Padahai dia belum tentu puléh, kadang cit meuninggai. Tapi karena cita-cita untuk keuneuk balah hana kujok seudeukah. Nah, akai tanyoe. Meunyoe gob jok takalon, leubeh-leubeh tajok keu gob. Beuralom takalon. Meusi malam nyoe Teungku nyoe lakée meu'ah contoh. Beudôh panitia Teungku cok kotak amal, cok kotak, cok plôk, cok tima, ba até lakée seudeukah bak tanyoe malam nyoe. Untuk masjid. Watée iba tima nyan Teungku nyoe pasti meunoe tanyoe akai tanyoe. Nyoe saban mandum akai tanyoe. Ha. Siap tasut dompet. Ha, meunyoe kamoe agam sut dompet. Siap sut dompet. Nyan tabuka dompet. Takalon lam dompet. Siap tatarék, ban tatarék ôn mirah, ôn 100. Nyan lagée pakai per meutulak u dalam lom cuk. Baru teuingat até ma keu kah. Siap ôn 50, bak that lom. Siap ôn 20, ha, bunoe, siap. Jadi tapeuriksa, tapeuriksa, tapeuriksa lam dompet, meuteumeung teuk nyang na ureuëng mat parang meunoe keunan. Nyang keu nyan tatiek lam jalan phon 1000. Nyan dak teungku-teungku ladôm lagèe nyan cit akai, kri. Tapeugah teuh hai jok seudeukah gob le, pane jok keu gob ni tajok. Ka iba, ya. Aci ni kalon, nyoe, oh, panitia. Aci ni keu nyoe, lalu peugah. Nyan ka iba. Nyan padahai nak peugah bak lôn memang. Nyoe memang spontan laju, pas dah. Nyambung. Ha, cini, kutatrép lagi peuriksa. Nyan ketika uroe tadong 2000 laju. Dan tajak ka lapan droe ureuëng ka. Lheueh tiek 2000 lakèe lom beutamong syeuruga, ya Allah. Ngon 2000 tamong syeuruga. Ulang keudè han meurumpok tamong. Ini lheueh tiek seudeukah lakoe, ya Allah, dan ku meurumpok lakoe nyang saleh. 2000 lakoe saleh, lakoe salah, hai bangai hai. Ini murah that lakoe saleh. Ka, nya meunan. Teungoh lôn ceurita saat nyoe keu si Abid. Jadi si Abid nyan akai gét. Ureuëng nyang akai gét, até gét, geubri keuramat lé Allah. Keuramat. Maka na teungku-teungku lakèe meu'ah nyoe kon beungèh lôn keu teungku, lôn teungku jih. Na teungku-teungku nyang ka kalon kadang-kadang dayah ubé raya, geuseumeubeuet kôb hebat, rupanya han tem keuramat, hana gét akai. Na nyang ka hék iteunak lé ureuëng ka meukeubah-keubah, ya bah, meuabah, meupruet han teuke. Brok akai, brok até. Maka nyoe keuh peristiwa Isra dan Mi'raj. Nabi kan geuplah dada, geupeugléh até kan? Ha, nanti akan kita bahas. Nyang peue akan awai nyoe? Ujeuen. Aneh na ujeuen, insya Allah, ha. Oh, baru keuneuk rhot. Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah. Neuduek nyoe na peue-peue, insya Allah, meunyoe lagèe nyoe han leubeh. Lôn jamin 100% han leubeh. Beuhe that keuneuk, hai meunyoe lagèe nyoe pane leubeh. Leubeh lagèe jih ndeuk. Ka. Rupanya si Abid nyoe teungku, karena jih gét akai, jih na peurumoh. Peurumoh jih kulét itam kleng. Oh, keuriting. Iga bokir. Itam tepat. Kulét itam kleng, ôk keuriting, ôk lagèe Indomie maté kompor. Iga bokir. Na aneuk saboh. Si Abid nyoe. Karena jih gét akai, ka leubeh nyoe. Ilôn gampông lôn that trép ka na ujeuen. Dak jeuet takirém ngon WA, takirém keudeh ujeuen. Insya Allah hana buku. Rupanya karena jih gét akai, bak saboh malam Allah melalui malaikat. Neupeugah lé Allah bak malaikat, "Hai malaikat, tabeudôh tajak sigoe bak si Abid, tapeugah bak si Abid nyan bahwa si Abid lôn tueng lhèe boh peurmintaan." Lhèe goe meulakèe bahasa nyoe. Lhèe boh peurmintaan peue nyang ilakèe lôn bi kheun Allah. Nan tu'oh lhèe boh peurmintaan. Lagèe reklame bak TV keunan watèe ijak meusipak guci teubiet jén. Maka ikheun lé jén nyan, "Kamu saya beri tiga permintaan." Rupanya, hana peue insya Allah. Insya Allah han leubeh jén. Nah, kai piôh. Rupanya, karena beudôh malaikat geupeugah, "Abid, gata lôn bi lhèe boh, Allah geutueng lhèe boh peurmintaan bak gata lhèe goe meulakèe. Peue nyang talakèe geubi lé Allah." Leumah lumpoe. Keubeutulan watèe jaga si Abid teuingat, peue nyoe peue kon, peue kon peue nyoe. Alah kadang kon. Sabab meulumpoe nyan hiasan tidur kheun awaknyan. Rupanya malam singoh iéh lom si Abid meulumpoe lom ata thot. Sampai lhèe malam meulumpoe ata-ata thot. Nya, lhèe malam meulumpoe meuturot-turot ata-ata thot lumpoe. Jadi meunyoe lumpoe gèt biasa trok lhèe malam meulumpoe. Sehingga meuyakin teuk si Abid, teuingat si Abid. Allah Taala geutueng lhèe boh peumintaan bak lôn, lhèe goe meulakèe. Tinggai sabe peue ta kulakèe bak Allah. Meuseumiké teuh, meunyoe basa tanyoe kulakèe bak Allah kapai, ho keuneuk ba man? Ho keuneuk jak? Ka kon. Kulakèe bak Allah rumoh beuraya. Keupeue raya that rumoh hana miet saboh? Tinggai kulakèe bak Allah, meunyoe basa lawét nyoe kulakèe moto bak Allah, ho keuneuk jak man? Alah, kon mandum. Meunyoe meunan hai kulakèe. Keubeutulan hana tilakèe sapeue, tapi kareuna lumpoe nyoe lhèe malam meuturot-turot, ka keuh meuhan teungeut. 3 minggu hana teungeut si Habib. Hitem teungeut malam. Watèe han teungeut malam, han ék pike lé ka 3 minggu gu, meupeugah teuk peurumoh ya itam bunoe, cukôp itam peurumoh. Meunyoe ureueng beuet nyan fi'il madhi jih asfalaka. Berarti asfalaka, yu asfaliku, asfalakin. Saduek ngon pelakin peurumoh. Imudah ipeugah teuk peurumoh di teungoh malam. Icukéh peurumoh, hai eu. Hai, preuk jaga peurumoh, peue ta? Ikheun bak peurumoh, lôn ka 3 minggu han tem teungeut. Seuôt peurumoh, hana neuéh pane teungeut. Bèk lé lôn tanyong bak droeneuh, teungeut nyoe ngon awak taéh. Nyoe teungeut ngon awak taéh. Ka dum ureueng éh han tem teungeut. Ureueng kaya-kaya dum malam han tem teungeut. Aci neubeudôh han neupatéh malam nyoe eunteuk abéh dakwah. Taduek hinoe ramé-ramé poh 3 malam tabeudôh tabeurangkat tajak u simpang Surabaya. Ci neueu dubna ramé ureueng teuduek-duek ateueh kurusi, han tem teungeut. Moto-moto mewah teudong, nyan duek hana peue peugah, han tem teungeut. Meunyoe meunan teungeut ka ngon awak taéh. Na ureueng teungeut ngon awak geuduek. Watèe mupok moto, bum, mupok moto, meubalek moto keucelakaan. Hasil olah TKP keunoe. Watèe peuriksa rupanya teungeut, meuteungoh geuba moto nyoe geuéh. Ya kan? Na ureueng nyang teungoh lam kawan ramé, meusti laén lagèe nyoe. Nyoe brat, meusti jula lôn tuan piôh dakwah. Eunteuk jeuet neukalon watèe ka jula, watèe ka jula. Bèk neueu lé até lôn, neueu ngon di sampéng. I gob na nyang ikhém ubé-bé raya, gobnyan teuhah babah-babah, rupanya teungeut. Meunyoe meunan teungeut ka ngon awak taéh. Rupanya ikheun lé peurumoh si Abét, hana neuéh pane teungeut. Ikheun lé si Abét, geuthat hék ka kuéh-éh han tem teungeut. Itanyong lé peurumoh, peue ta teuma han tem teungeut, peue ta neuseumiké? Seuôt si Abét, hai. 3 minggu nyang ka u likot, lhèe malam meuturot-turot, lôn lumpoe ata-ata thon. Peue ta neulumpoe? Lôn lumpoe Allah neukheun lé malaikat bak lôn, Allah geutueng lhèe boh peumintaan lôn. Lhèe goe lôn meulakèe bak Allah, Allah geutueng. Tapi lôn hana kuteupeue lakèe. Hana kuteupeue lakèe, peue ta kulakèe bak Allah. Nyan keuh nyang meupikiran ku. Na keuseumpatan hana tu'oh la, hana tu'oh lakèe. Ya, kan? Arti nyoe untuk nyoe rot watèe tanyoe tu. Rupanya ka keuh ikheun lé peurumoh nyoe. Alah hai lakoe bangai. Pakon ka kheun keu lôn bangai? Ikheun lé peurumoh nyoe. Lôn tanyong bak droeneuh nyoe neujaweueb beujujur beuh. I droeneuh keu lôn soe neuh? Seuôt si Abét, keu gata peurumoh lôn. Beutôi? Beutôi. Meunyoe droeneuh peurumoh neuh keu lôn, neujaweueb peurtanyaan lôn uroe nyoe beujujur. Peue ta peurtanyaan? Itanyong lé inong si Abét. Lôn tanyong bak droeneuh, i droeneuh keu ureueng inong tari na galak neuh? Sidroe ureueng inong kulét putéh, badan seksi, basa lawét nyoe pokok jih cukôp lagak, beutari, beuseksi, na galak neuh? Itanyong lé peurumoh bak lakoe, ijeuet seuôt mana? Meusti droeneuh ureueng agam geutanyong lé peurumoh droeneuh, na galak lagèe inong laén? Peue ta neuseuôt? Hana, ék pungo. kan? Bak peugah hana, babah hana até. Ya, ni kalau muka radiam nyoe. Hana mungken hana. Ya kan? Rupanya inong si Abed itanyong bak lakoe, "Na galak droeneuh ureueng inong kulét putéh, badan langsing, beuseksi, na galak nyoe?" Iteu'on lé si Abed. Hana peue aheng. Aci neuteu'ot, na galak nyoe. Ada ureueng tran ék droeneuh. Na galak nyoe peue hana? Iteu'ot lé lakoe, galak na. Seuôt peurumoh si Abed, meunyoe galak neukeu inong lagak, inong tari, kulét putéh, badan seksi, pakon hana neulakée bak Allah? Droeneuh geutueng doa lé Allah. Pakon hana neulakée bak Allah? Ijaweueb lé si Abed, "Meunyoe kulakée inong laén, inong putéh, inong tari, inong seksi, gata ho tajak?" Seuôt peurumoh, "Bék neulakée inong laén, neulakée lôn beutari bak Allah." Ingat si Abed, nyoe cit. Ingat si Abed, pakon hana ingat kutroh keunan. Oh, biet nyoe doa lôn geutueng lé Allah. Keubeutulan, malam singoh watée ka teungeut peurumoh, iduek si Abed mi meudoa ubak Allah. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi peurumoh lôn, ya Allah, beutari, beucantik, beuluar biasa, ya Allah, beuseksi. Meunyoe bahasa Aceh, beumeugeudhet-geudhet. Jadi, meunyoe meugeudhet-geudhet bahasa Aceh nyan ka lagak that-that. Meugeudhet-geudhet inong nyan. Keunan keu ureueng dua awai. Rupanya, amin, kai meudoa si Abed. Jih lhée goe geutueng doa. Ini kali pertama si Abed berdoa. Watée lheueh amin, rupanya ibeudôh éh ju, singoh beungoh ban ibeudôh. Peurumoh jih cukup lagak geubri lé Allah, cukup tari peurumoh nyoe. Watée jih peurumoh lagak that-that, igusuk dada si Abed. Alhamdulillah, ka beureh ikée sang meunyoe nyoe dubnoe peurumoh adak hana laén jeuet. Meunyoe peurumoh lagak teungku adak hana le hareuta jeuet. Hana beutôi? Hana beutôi? Nyang ureueng agam nyang peugah kon nyan hana jujur ureueng agam nyan. Hana beutôi? Ci neukalon beuh, meusi geubri hareuta lé Allah, rumoh ubé meuseujid raya, moto Alphard atau Vellfire nyang paleng hebat atau Land Cruiser moto cukup lagak. Tapi peurumoh teuh lam moto teungku lagée hi mak lampir, seunang udeb. Diôk meukeureupeue meunan teuta eu tapeudeb akhé reuôh teubiet. Soe gét rumoh raya moto mewah peurumoh hana lagak, soe gét daripada geubri lé Allah udeb seudeurhana, Honda-Honda biasa, Honda ata si Mando ék ureueng nyan almarhum. Ya kan? Honda lagée nyan, tapi peurumoh teungku lagée bintang filem keudeh, lagée awak Arab peurumoh. Soe gét? Leubeh gét hana kaya peurumoh tari nyan. Ngon gari mantong, ngon gari peurumoh kok lagak teungku lagée artis India peurumoh teuh, masya Allah, siuroe peuet goe kurong raya ngon gari, jak jawoe. Daripada ngon moto mewah peurumoh lagée mak lampir di dalam, di ruoh teuh. Tapajoh si kaméng nyum silop Jepang. Ya kan? Ah, cit lôn tanyong bak ureueng inong, tantang bék jih bahasa ureueng Aceh meunubok that teungku nyan. Lôn tanyong bak droeneuh ureueng inong. Droeneuh ureueng inong geubri lé Allah, rumoh ubé meuseujid raya, moto mewah, lakoe neuh lagée loudspeaker itam. Brok akai leubeh bak hantu. Na galak neuh. Geubri lé Allah Taala gari sagai, rumoh bantuan tsunami, lakoe kôb ganteng, akai cukôp gét, saleh lom, soe gét? Nyan juga nyang gasien galak. Rupanya si Abed watée kalon peurumoh tari that-that, tinggai si Abed, sang nyoe mantong ka jeuet lôn dah hana laén. Lagak that peurumoh nyan. Tapi karena peurumoh jih lagak, bermasalah. Ha, ni ureueng inong nyang, ureueng agam lagak peurumoh bermasalah. Bahkan bermasalah, Ubena ureuëng gampông hana geujak keureuja lé, Teungku, gadôh jak nonton peurumoh jih. Mandum teudong-dong, teuh uroe ka antri, nyan bang beungoh ka antri, jak kalon inong habéh. Ka ék ateueh teupageue, ka reubah pageue-pageue. Jak nonton inong sabet lagak that-that. Jangankan ureuëng agam, ureuëng inong jak nonton, di ureuëng inong geutanyong bak ureuëng inong laén, peue jamu jieb lagak that. Beutôi lé ureuëng inong laén, meunyoe dub nan tari, meupabrek jamu ka jieb, han dub nan tari. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keuh mulailah, ubena ureuëng jak nonton, ureuëng lam Bada Lhok geujak jak nonton inong sabet, ureuëng lam Bada Cot geujak cit. Ureuëng lam Bada nyang hana sapeue na pih lam Bada biasa mantong pih jak cit. Abéh ureuëng lam-lam nyang trok bak Langon geuteungoh lé watée. Lam Baék si awai lom trok. Abéh mandum jak nonton inong si Abét, sehingga bahasa lawét nyoe inong si Abét viral. Watée ka viral inong si Abét nyoe, sehingga haba nyoe trok lah meunyoe bahasa jinoe bak gubernur. Jameun raja, trok lah haba bak raja, di saat geudeungoe lé raja, geukheun lé raja bak aneuk buah, "Wahai aneuk buah, beudôh jak kalon inong si Abét nyoe lagak." Ubena ureuëng mandum peugah-peugah bak HP lawét nyoe, bak Facebook, inong si Abét teubi-teubi di uroe. Ci jak kalon nyoe inong si Abét lagak, beudôh lah prajurit jak kalon. Watée di saat ikalon lé prajurit, masya Allah, ibeudôh prajurit iwoe lapor bak raja. "Ya daulat tuanku, memang luar biasa inong si Abét. Kamoe nyang jak keudeh ukuran babah tutôp, i babah iteubiet u luwa. Nyan tutôp babah iteubiet i babah, meunyoe teuha babah teuh teuthèt lidah mi kamoe. Lagak that-that." Geukheun lé raja, "Hai, meunyoe lagak, ci kalakée meukawen ngon lôn, kapeugah jeulamé padum nyang ilakée kuba. Ilakée 50 mayam, ilakée 100 mayam, 200 mayam, ilakée 1 M, 2 M, siap tinggai teken sagai. Kaba kuitansi teken mantong. Nyoe basa lawét nyoe ba cek tinggai tuléh mantong padum nyang peureulée. Siap lôn teurimong." Iseuôt lé prajurit, "Na lakoe." Keu masalah na lakoe leumoi 500. Beudôh prajurit jak lakée keu inong si Abét, droeneuh geulakée meukawen lé raja. Jeulamé padum nyang neulakée siap geuba lé raja. Neulakée 1 M, 2 M, 3 M, padum nyang lakée 1 T, neulakée pih 1 triliun, raja siap. Sehingga watée deungoe lé inong si Abét meunan tawaran, meuseumiké di inong si Abét. Ingat inong si Abét, meunyoe dubnoe lagak lôn, dubnoe tari lôn, jeuet keu peurumoh raja, cocok. Meunyoe dubnoe lagak lôn, dubnoe tari lôn, tinggai dalam istana, wajar. Meunyoe dubnoe lagak lôn, dubnoe tari lôn, ieu teuh lakoe, nyan lakoe. Neuheun han teujeuet jak lé. Meu-éh ladong han teujeuet jak. Hana cocok sagai. Meunyoe meunan, ipeugah bak prajurit, "Wahai prajurit, sampaikan kepada raja, tawaran raja lôn tueng." Meunyoe meunan, asai geutem meukawen ngon lôn, peugah 2 miliar meunyoe basa tanyoe, siap. Oke. Sehingga lapor bak raja, akhirnya meukawenlah ngon raja. Watée meukawen ngon raja, meutinggai teuh si Abét ngon aneuk. Watée tinggai si Abét ngon aneuk, si Abét ka keuh payah magun keudroe. Adak basa tanyoe si Abét buet lagée barokon, jak u laôt, woe u laôt, ka jula bacut, ka poh 3, barô magun di rumoh. Rupanya ka tiep uroe magun-magun lagée nyan, ka poh 3 barô magun, woe hék-hék dang magun lom. Teungoh magun, mupét-pét si Abét. Nah, roh mupét-pét. Roh ikheun meunoe sampéng bak aneuk inan, aneuk inan, ikheun bak aneuk, "Ika eu nyak, ma kak. Yoh gohlom tari uroe jih jameun inoe hai lé tapajoh bubu. Watée ka tari ka meukawen ngon raja, tinggai tanyoe, deuk tanyoe, adak meutateupeue uroe jih kon bék tameudoa lagée nyan." Ya, adak meutateupeue kon bék tameudoa. Sehingga watée ikheun meunan, iseuôt lé aneuk, "Hai ayah, lagée-lagée nyan akai mak anu doa beujeuet ka asée keudeh." Tinggai si Abét nyoe cit. Na dua boh keuseumpatan teuk. Sebab uroe geutueng lhée boh doa, barô imeudoa tiga, dua goe meudoa teuk, dua boh keuseumpatan teuk. Ingat si Abét kareuna keucewa, ingat nyoe cit. Palak si Abét bak idong nyan, imeudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubi peurumoh lôn nyang ka meukawen ngon raja beujeuet keu asée, ya Allah." Teunyata doa jih geutueng lé Allah, meujeuet keu asée. Watée jeuet keu asée lam istana, i raja geukalon pane asée lam istana. Geukheun bak aneuk buah, "Hai aneuk buah, wahai prajurit, pane asèe lam istana, paroh." Beudôh jiparoh teuk geureubang-geureubong, jigeulawa asèe geureubang-geureubong. Akhirnya asèe nyan hôi jak, hôi jak woe bak lakoe thot. Pakon jiwoe bak lakoe thot? Hana pakèk lé di istana. Nyang keu nyan akai awak tanyoe, asai ka hana pakèk lé watèe ka woe bak thot. Ya kan? Di saat jipakèk watèe hana tuwoe gampông. Tapi watèe ka hana jipakèk lé Jakarta, han lagot lé teukenan, hana lé jeuet keu anggota dewan, nyan ka mulai treun u gampông. Ka peugah lom, "Alhamdulillah, lôn tuan asli putra hinoe lam Banda Lhok. Lôn tuan jak sikula SMP uroe jih hinoe, hinoe. Lheueh nyan SMA hinan di Banda Aceh. Lôn tuan kuliah uroe nyan di IAIN sinan. Lôn tuan melanjutkan S1 Malaysia." Eh, punggong han lagot lé. Watèe han lagot lé, di idéh ka woe gampông ka peugah that. Rupanya inong siapet lagèe nyan. Watèe han jipakèk lé di istana, jitiup, barô woe bak lakoe thot, barô teuingat keu lakoe, lakoe thot. Beudôh asèe bunoe woe teuh. Watèe kalon lé si Abét, pane asèe nyoe. Ingat si Abét lam gampông nyoe hantom na asèe beureukat. Jiparoh lé si Abét. Di asèe nyan pih han minah lé. Ha, sabab han lagot lé di istana. Teuka han lagot lé, dan taparoh pih han minah lé. Hana jih jak lé. Rupanya hék paroh-paroh. Teuingat si Abét. Lôn pernah lôn meudoa peurumoh lôn beujeuet keu asèe. Kadang peurumoh lôn nyoe. Oh, ka nyoe nyoe. Uma sayang that-that, ya Allah, sayang that-that, kiban cara nyoe, ya Allah, kok sayang ku keu jih, ya Allah, dan ku. Rupanya teuingat si Abét, na keuseumpatan meudoa sigoe teuk, ya. Hingga akhirnya si Abét meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi ya Allah peurumoh lôn, ya Allah, sayang that-that lôn keu peurumoh lôn. Neubi ya Allah peurumoh lôn beulagèe thot, bèk lé jeuet keu asèe, ya Allah, neubi beulagèe thot. Amin. Plak lagèe thot, itam kleng, ôk keuriting, iga bukieng lom. Apa artinya? Peue arti? Artinya na keuseumpatan ata thot meurumpok. Rugoe ban. Rugoe. Keuseumpatan na ata thot meurumpok. Geutanyoe pih lagèe nyan, buleuen Rajab nyoe ka na keuseumpatan geubri lé Allah, tapi ibadat lagèe thot, rugoe. Umu cukôp panyang geubri lé Allah, teunyata ibadah tanyoe lagèe amalan aneuk miet, rugoe. Tanyoe ureueng Aceh lagèe nyan. Jameun uroe jih Aceh di masa Soeharto, Aceh nyoe meupeureumeun tan. Aku beudôh ureueng nyoe, beudôh lingkeue laôt jak bloe beudé, muprang ngon Indonesia, lheueh muprang teken di Helsinki, 70% teken. Ukôb jai maté syuhada-syuhada, ureueng-ureueng nyoe lam uteuen maté dum. Idot rumoh-rumoh, berapa banyak korban Aceh nyoe. Ternyata akhirnya lheueh teken, lagèe thot lom. Peue nyang ka beurlaku? Talakèe syariat Islam di Jakarta lheueh ibi, ata thot lom. Syariat Islam beurlaku di Aceh, tapi peue nyang beurlaku hana sapeue. Zina luar biasa, nyang hantom tadeungoe yoh di luwa syariat Islam. Teuka beurlaku syariat Islam. Ban-ban nyoe keujadian viral bak HP di Sareh, ateueh pucak meuseujid jibaca khutubah dua-dua. Nyang tapreh bak meuseujid Banda Aceh lah. Nyang meuseujid nyoe na pucak watèe. Nyang meunyoe na reunyeun beugöt-göt, tapi na keudéh reunyeun. Takot na awak baca khutubah watèe. Masya Allah. Han kan? Pat beda, hana sapeue. Beurlaku huköm cambuk, nyang jicambuk soe? Ureueng tarek becak cambuk. Awak-awak meukat biasa cambuk. Tapi ban keunong artis bacut, hana cambuk. Ban keunong peujabat bacut, hana cambuk. Alasan macam, na pengacara, ini tu pulan pulen, hana cambuk. Ha, ni kan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ata thot lom meurumpok. Ternyata rugoe. Nyang keujeuet udép tanyoe lagèe lôn tuan peugah bunoe, manyak muda tuha. Watèe ka tuha lagèe yoh manyak, hana makna pih. Paleng kureueng udép geutanyoe meunyoe boh kayèe tatamsilkan boh kayèe, dub boh mamplam udép tanyoe ka göt. Ya, meunyoe taboh cuntoh lé, dub boh mamplam ka göt. Pakon lôn peugah dub boh mamplam? Ci neukalon boh mamplam yoh ubeuet masa. Seumaken rayeuk, seumaken masa. Manyeuk dalam mantong masam, tapi watée ka tuha, ka masak, ka mamèh boh mamplam. Maka ureuëng-ureuëng tuha, kamoe-kamoe tuha kadang-kadang boh mamplam ciang-ciang keu teumon bu bajoe. Ya kan? Artinya watée ka masak, ka na perubahan. Dubnan udeb tanyoe ka göt. Meunyoe taboh contoh, yoh manyak teupaléh bansat, eunteuk ka muda ka plak, eunteuk ka na meulintée beujat, eunteuk ka tuha taubat, ka nyan dubnan ka göt lé. Tapi nyang leubeh göt cit manyak kon ju taat, yoh manyak taat sampai tuha taat. Ya, nyang leubeh mantap lom. Bék sampai udeb tanyoe lagée udeb boh limeng, nyoe meuramah udeb. Di boh limeng nyan phon jiteubiet ju masam, bahasa tanyoe céh bak ma ikan paléng. Makin rayeuk, makin masam lom boh limeng. Ma aneuk dalam, masam, ka tuha, masam. Dudoe ka leumiek keudeh teupeu tan dram ngon ié seuuem taboh sira, tadée, ka jeuet keu boh asam sunti teuculok lam guni, mantong masam di boh limeng limpak nyan. Hana perubahan. Yoh muda piep ganja, ka meukawen, ka sabu-sabu. Meulintée ka na, mantong péh batée bak keudée malam. Puam, ék na. Biak, ék lhée. Biak, ék kah. Biak, ék kée. Soe teuladu, biak, ék ma kah. Biak, ék ma kée. Ikong ipéh batée bak jalan ni tanyoe, ateueh meja keudée tiep malam péh batée. Padahai meulintée ka na dua lhée. Na nyang abéh gura lom ka tuha, tupi-tupi ka na bak ulée, tungkat bak jaroe, teujak ka meutikui. Teuh sigong lé aneuk muda, buk rot tupi, neumui buntut lam tupi geuduek. Maka sampai tuha hana perubahan, nyoe lagée udeb boh limeng. Ya, meunyoe meunan buleuen Rajab nyoe adalah keuseumpatan geutanyoe untuk tataubat kepada Allah. Ka, meunyoe meunan takeumbali kepada cerita peristiwa Isra dan Mi'raj. Di peristiwa Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan manusia. Meunoe lôn meupeugah menyangkut dengan keimanan. Di saat Nabi geu-Isra dan Mi'raj, lheueh geu-Isra Mi'raj Nabi teungku, watée geuceurita lé Nabi bak ureuëng, cukup ramé hai peuti. Maka ureuëng nyang pertama nyang membenarkan Nabi adalah Saidina Abu Bakar. Abu Bakar nyang peugah nyoe. Geukheun lé Abu Bakar, "Inong leubeh bak nyan meunyoe geuceurita nyang ceurita nyan Nabi Muhammad, kupatéh," kheun Abu Bakar. Maka Abu Bakar digelar dengan Abu Bakar Siddiq. Bermakna Siddiq benar. Artinya, Abu Bakarlah orang yang membenarkan Rasulullah. Sehingga watée geuneuk peuiman manusia lé Allah macam cara. Ci neukalon beuh peristiwa Isra dan Mi'raj. Dalam kitab Manaqib, lam kitab Manaqib geuceurita. Di dalam kitab Manaqib geuceurita sidroe ureuëng, ureuëng kafé, ureuëng kafé. Di saat watée geuceurita Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj beurangkat sampai u langét nyang keutujoh, sampai beureumpok ngon Allah, ureuëng nyan geuduek geuceurita, geudeungoe ceurita Nabi. Geuduek geudeungoe, abéh Nabi ceurita, rupanya dudoe beudôh jak woe ureuëng nyan. Teuingat geuh nyan lam ulée geuh nyan, nyoe ceurita Muhammad kon. Kon. Tapi ureuëng nyan jak woe hana geupakat gob. Ha, ni. I kafé nyoe. I kafé nyoe watée jak woe hana geupakat gob. Kon lagée akai tanyoe. Akai tanyoe watée tadeungoe hai tamong lam ulée tanyoe tapakat gob-gob jak woe. Cukéh ngon jak woe. Ha, ni na, hai tadeungoe. Rupanya di kafé nyoe beudôh jak woe ju. Teungoh jiwoe-woe nyan. Geupeugah lé Allah Taala keu kafé nyan, nyan watée geuneuk peuiman manusia lé Allah. Rupanya kafé nyan teungku meuheuet that-that, hawa that-that ineuk pajoh si cicém. Si cicém. Meunyoe meunoe mantong lôn peugah meunoe taboh cuntoh bak jameun tanyoe. Hawa ineuk pajoh si iték lah meunoe basa tanyoe. Iték gampông. Atau hawa si pajoh si manok gampông lah. Sehingga karena hawa that-that keu si manok gampông, sira woe nyan meureumpok lah ureuëng meukat manok. Ikheun bak ureuëng meukat manok, "Padum yue manok saboh?" Meunyoe basa tanyoe 50 ribée, icok péng 50 ribée, ibloe manok nyan, icok manok ipuwoe rumoh. Watée trok u rumoh, ikheun bak peurumoh, "Hai, tapéh asam ka sagun si manok gampông beuh. Hawa that nyoe. Hana peuteuka ureuëng nyoe, hawa that si manok. Ka sagun kapéh asam jeuet bagah." Siap. Ibeudôh jih icok sikin nyoe basa tanyoe, sah isi manok, bung mitiek manok. Meugeureubu-geureubu manok. Teungoh manok meugeureubu-geureubu nyan, rupanya meusuwom teuk. Suwom badan, badan suwom that-that. Watée ka suwom jih ibeudôh ureuëng kafé nyan teungku ijak ju bak mon. Jak bak mon, watée trok bak mon, isuet bajée. Kareuna suwom that, suet bajée, suet siluweue mandum teulanjang bulat. Hana meusineuk beuneung bak tuboh. Icok tima teungku jak crông ie. Watée icrông ie meusireuek, blung rhot lam mon. Watée rhot lam mon, rupanya teumbus bak donya laén geupeugah lé Allah. Anu. Man geuseuôt lé ureuëng, "Eh, na donya laén u yup teungku." Ha. Langét tujoh lapéh, bumoe tujoh lapéh. Di saat Nabi geu-Isra dan Mi'raj, geuék langét keusa, langét keudua sampai langét keutujoh, ban tujoh lapéh langét na meureumpok nabi-nabi. Meureumpok Nabi Idris bak langét keupeuet, meureumpok Nabi Isa, meureumpok Nabi Ibrahim, meureumpok malaikat-malaikat. Meunyoe meunan ban tujoh lapéh langét na makhluk Allah. Meunyoe meunan cit bumoe, ban tujoh lapéh bumoe nyoe na makhluk di dalam. Maka geuseuôt lé ureuëng, cit na ureuëng meuninggai dalam. Nyan bak tatanom ureuëng meuninggai dalam silapéh. Bumoe nyoe teubai that-that geupeugah lé Allah. Teubai that. Maka ban tujoh lapéh bumoe nyoe na manusia di dalam. Rupanya ureuëng bunoe watée rhot lam mon, blung rhot lam mon, teumbus bak lapéh bumoe keudua. Watée teumbus bak lapéh bumoe keudua, nyang aneh geupeugah lé Allah, ureuëng bunoe, ureuëng agam bunoe jeuet keu ureuëng inong. Ureuëng agam geupeugah jeuet keu ureuëng inong. Neupatéh droeneuh ureuëng agam jeuet keu ureuëng inong? Na keujadian bukan? Daerah Aceh Utara sampoe niet lewat Lhoksukon, na pernah keujadian sidroe aneuk inong beunama Masyitah. Dudoe meubalek jeuet keu ureuëng agam, geubalek nan geuboh nan Ilham. Sampai meunyoe na neujak, soe na pernah deungoe, mungken bak-bak kaset na pernah, bak-bak HP pernah rekam-rekam, Teungku Ilham dari Landeng, Aceh Utara, nyan ureuëng inong awai. Geubeuet bak dayah Darul Abrar sampoe niet, bak dayah Teungku Abdullah sampoe niet. Aneuk geupeugah lé Allah, ureuëng inong jeuet keu ureuëng agam. Nyoe kisah nyata lôn meupeugah. Nyang jinoe, meunyoe meunan ka awai na ceurita lam kitab jameun. Rupanya ureuëng agam bunoe watée rhot keudeh, geupeugah jeuet keu ureuëng inong lé Allah dalam keuadaan teulanjang, teulhon. Watée teulhon ku, ku that ramé ureuëng nyang eu tu. Bék kalon na ureuëng inong teulhon, peubuet ureuëng inong teulhon. Meumalée teuk ureuëng nyan. Watée malée ureuëng nyan ka geutôb-tôb, nyang basa nyoe ka geuduek, ka geudeungoe ngon geutôb. Ibeudôh sidroe aneuk miet muda, teungku, icok ija ijok ibalot. Lheueh ibalot gobnyan geuceurita nibak gob. Geuceurita geupeugah, "Hai, lôn nyoe agam. Rhot lam mon, jeuet keu inong." Meusidroe hana soe patéh. Ubena ureuëng mandum peugah jaroe, meunyoe basa nyoe meunoe peugah, "Pungoe." Hék geupeugah, "Lôn nyoe agam, rhot lam mon." Hana soe patéh, ikhém ureuëng ubena. Pakon hai patéh, nyan tu kan? Rupanya inilah yang dinamakan dengan hukum karma. Meunyoe bahasa hukum kitab, sunnatullah. Pakon hai patéh haba gobnyan? Rupanya gobnyan han geupatéh haba Nabi. Nyan geupeugah lé Allah. Karena han geupatéh haba Nabi, haba gobnyan hai patéh lé gob. Nyan rupanya dalam udeb tanyoe lagée nyan. Meunyoe tanyoe peureulée peumulia lé gob, tapeumulia gob. Meunyoe geutanyoe peureulée seunyum lé gob, beuseuréng taseunyum ateueh gob. Meunyoe peureulée geutanyoe beubantu lé gob, beutabantu gob. Ya, meunan udeb tanyoe. Maka na istilah bahasa Aceh, meunyoe tageulawa gob ngon timphan, igeulawa geutanyoe ngon tumpho. Taba timphan bak gob, iba tumpho bak tanyoe. Itanyoe ngon aneuk batée tageulawa gob, ngon aneuk bom igeulawa tanyoe. Ya kan? Na peureulée jaroe geutanyoe bicong lé gob. Beuseuréng cok jaroe gob. Tanyoe nyang muda-muda cit meureumpok ureuëng tuha teugom, "Assalamualaikum, Abu," teugom bak jaroe cok. Soe-soe nyang meureumpok ureuëng nyang payah tahormati meureumpok, "Assalamualaikum," teugom cok bak jaroe. Nyan watée tuha geutanyoe teungku hana pré cok jaroe tanyoe. Ulama-ulama pakon icôm jaroe lé ureuëng, karena gobnyan masa geubeuet geucôm jaroe ulama. Ka ujeuen lom, ya? Meunyoe meunan huköm nyang lagée nyan, tabantu gob, ibantu tanyoe. Tatulông gob, itulông tanyoe. Taseunyum ateueh gob, iseunyum ateueh tanyoe. Tapeumulia gob, ipeumulia tanyoe. Rupanya ureuëng nyang han geupatéh keu gob, maka han geupatéh keu Nabi. Meunyoe peureulée bui telepon lé gob, tatelepon gob. Pakon aneuëk dara tanyoe poh-poh 3 malam na ureuëng telepon? Iji poh 4 malam telepon gob. Poh 4 malam, "Halo. Ini siapa? Salah sambung ya?" "Enggak, kau ni salah sambung, salah kah?" Rupanya di ureuëng nyan, ureuëng nyan bunoe, ureuëng rhot lam mon nyan, hék geupeugah bak gob gobnyan agam, hai patéh. Akhirnya tinggailah gobnyan bak lapéh donya keudua nyan, sehingga ureuëng nyan dudoe sampai geumeukawen. Ka ujeuen laju kan? Rahmat, Rahmat. Sampai geumeukawen, sampai na aneuëk. Ha, sampai na aneuëk, meunyoe basa tanyoe dua boh aneuëk. Watée ka na aneuëk gobnyan bak lapéh bumoe keudua, akhirnya ureuëng nyan bak saboh watée jak manoe lom. Watée geumanoe lom, geusuet bajée lom, teulanjang lom. Akhirnya rhot lom lam mon. Watée rhot lam mon, rupanya teumbus bak lapéh bumoe biasa nyoe bak that lom nyoe that nyoe, rhot bak mon that lom. Watée rhot bak mon that lom, rupanya geupeugah keu agam lom lé Allah, geubalek-balek lé Allah Taala. Watée jeuet keu agam, rupanya geukalon bajée-bajée na hinan, geucok bajée-bajée geujak woe u rumoh. Watée geuwoe u rumoh, trok u rumoh. Karena gobnyan jeuet keu agam, geutanyong bak peurumoh geuh, "Ka makhak si manok?" Geukheun lé peurumoh geuh meunyoe basa tanyoe, "Pane makhak meuneumanoe gohlom? Ka lheueh neumanoe keunoe." Teuingat geuh lé ureuëng agam nyan ban geu-eu ateueh manok, manok mantong gohlom maté, teuingat ureuëng agam nyan, ma, luar biasa. Ilôn ho ka rhot bak donya beuladeh ka na aneuëk dua boh, manok gohlom maté, si manok gohlom masak. Meunyoe meunan, peristiwa Muhammad Isra dan Mi'raj dalam satu malam, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa terjadi dalam satu malam, hana aneh. Leubeh aneh ceurita lôn, rhot lam mon siat, lahé aneuëk dua boh. Meunyoe meunan ceurita Muhammad ka kupatéh lé lôn. Ceurita lôn, patéh lé gob. Nah, maka akhirnya ureuëng nyan geumeuiman keu Allah. Meuiman keu Allah. Ya, ni cara geupeuiman lé Allah.